Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birbirinden güzel slime tariflerim var. Sonuçları ise bir o kadar komik. Bakalım beğenecek misiniz? Bulaşık deterjanı ve tuvalet kağıdı ile başlıyorum ilk tarifime. Parça pinçik ettim bu kağıtları. Kabın içine koydum. Karıştıracağım sonra da. İyice erimesini sağlamak için güzelce böyle bastırarak, ezerek karıştırıyorum arkadaşlar. Biraz da tıraş köpüğü dökeceğim. Tutkal ve boraks bu tariflerde yok. Tam 3 tarifim var. 3'ünde de tutkal ve boraks yok. Bakalım şimdi ne var? Tıraş köpüğümüz geldi. Çok fazla koymuyorum çünkü kabım oldukça minik. O rengi bir hayli beyazladı. Şimdi ne yapalım? Birazcık karıştırdıktan sonra gıda boyası ekleyelim arkadaşlar. Tuz da yok tarifte. Hemen onu da söyleyeyim. Bunu da karıştırdık. Yine eski bulaşık deterjanı rengine döndü. Ne yapacağız? Evet, tam 500 saat. Tam 500 saat saç fön makinesiyle kurutuyoruz. O da ne? İnanılmaz güzel olmuş bu slime'ımız. Çok komik oldu değil mi sonuç? Siz de böyle bir şey beklemiyordunuz. Acaba bu gerçekten oluyor mu olmuyor mu? Bana yorumlarda yazın bakalım. Dediğim gibi bu videomuz tamamen komik bir anlatım üslubuyla hazırlandı arkadaşlar. Sizden de yorumlarınızı bekliyorum, devamı gelsin diyorsanız. Ne güzel de sarı bir slime oldu değil mi? Pofidik pofidik. Sıra ikinci tarifte. İlk malzemem duş jeli. Böyle yumuşacık, güzel kıvamlı bir duş jeli bu. Ve bunu da kabımıza güzel güzel bol bol döküyorum arkadaşlar. Bunun rengini de mavi yapacağım. Şimdi sırada olmazsa olmazımız tuvalet kağıdımız var. Çünkü böyle pofuduk slime'lar yapmak istiyorum. Tuz yok, boraks yok, tutkal yok tariflerde. Yüz maskesi ve guargam da yok arkadaşlar. Şimdi tıraş köpüğümüzü ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Tıraş köpüğünü çok yoğun eklemeyeceğiz. Azar azar çok az dökeceğiz ki kabımız küçük olduğu için böyle taşmasın dışarı. Boyam da geldi. Evet, güzel uçuk bir mavi oldu rengi. Şimdi ne yapıyoruz? Sıra bunu slime'a dönüştürmekte değil mi arkadaşlar? İyice karıştırdıktan sonra boraks da yok, tutkal da yok. Nasıl oldu? Yine sonuç çok komik olacak. Geliyor. Evet, açık havada bir sene bekletelim bakalım. Hop. Bir sene geçti arkadaşlar. Slime'ımız ne kadar güzel olmuş. Valla ben bu slime'ı beğendim ama bir sene sonra bu slime olur mu? Tabii orası da tartışılır. Yorumlarınızı bekliyorum yine. Bu video içinde hemen yorumları yazın. Daha doğrusu bu tarif içinde. Güzel esneyen bir slime elde ettik. Sırada 3. ve son tarifim var. Şampuanı döküyorum kabımıza. Tuvalet kağıdı var, tutkal yok, yüz maskesi de yok. Bana diyordunuz ki yüz maskesiz yapın arkadaşlar tarifleri. Evet, bu tariflerde yüz maskesi yok. Onun yerine tuvalet kağıdı var. Yine karıştırdık erimesi için güzel güzel. Şampuanla tuvalet kağıdını karıştırıyoruz. Tuz koymayacağız. Birazdan da tıraş köpüğü gelecek. Tıraş köpüğümüzü de döktük. Karıştırdım. Şimdi de boyamız geliyor. Ben böyle açık vişne çürüğü bir şey elde etmek istiyorum. Bakalım güzel olacak mı? Karıştırıyoruz arkadaşlar. Bir ay dolapta bekletelim, mikrodalgada 30 saniye tutalım falan derken o da ne? Bu da slime olmuş. İnanılmaz değil mi? Çok şaşırtıcı. Sihirli bu tarifler arkadaşlar, sihirli. Önemli olan sabırlı olup beklemek değil mi? Arkadaşlar bu komik ve eğlenceli tariflerim devam etsin diyorsanız hemen bana yazın. Ayrıca bekletme önerileriniz ve slime'ı sihirli tarifleriniz varsa slime için mutlaka bana yazın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.